สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Chehˇ sha chehˇ-aw laˇ. Chehˇ sha chehˇ-aw laˇ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Teˇ g'aˇ le le, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ ve law k'o, awˬ bon te leh a tcuhˉ hto laˇ le, kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ. Hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le. Hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ tawˍ mehˍ, yaˇ ehˉ teˇ k'oˆ la k'o yaˇ ehˉ maˇ heˆ kaꞈ. Yaˇ ehˉ teˇ k'oˆ la k'o teˇ tawˍ mehˍ awˬ ma te nehˬ. Ngaˬ yaˇ ehˉ maˇ heˆ kaꞈ. เนื้อหาไม่เหมาะสมกับอายุต่ำกว่า 18 ปี ceˇ. Ngaˬ 18 ปี tiˉ maˇ heˆ-oˬ ve le. Laˇ awˬ hkawˇ yaw leh yawˇ maˇ na g'a le naˍ, maˇ suhˍ le teˇ tawˍ chi. Neˇ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw, awˬ mehꞈ cawˬ jaˇ ve k'oˆ ma, ma te leh k'oˆ k'o, nyi aˉ Laˇ huˍ hkawˇ yaw shu maˇ suhˍ le, diˇ kaꞈ shu maˇ suhˍ, nyi aˉ Laˇ huˍ hkawˇ yaw diˇ k'o, beuꞈ jaˇ laˇ k'o Laˇ huˍ hkawˇ yaw leh diˇ a kaꞈ shu maˇ suhˍ le. Laiˉ ceuˬ hkawˇ suhˍ k'o, shu aꞈ kehˉ awˬ mehꞈ cawˬ ve mehˍ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ mehˍ, a ngeu lehꞈ piˇ leh hk'awꞈ hk'aw hk'ai naˍ k'ai le, a ngeu lehꞈ piˇ leh haw jaˇ leh, naˍ hkehˉ hkaw te leh pehˇ g'uiˬ kaꞈ te leh maꞈ hpaˍ suhˍ kaꞈ pawˇ hkui leh dawˬ piˇ a ve haw jaˇ leh. Haw jaˇ. Yaꞈ nyi toˉ k'o a tcuhˉ hkeh ve hk'e k'ai mehˍ haw ve aˉ nyi aꞈ kehˉ. A ma te leh k'oˆ k'o, aˉ nyi mehˍ haˉ le laiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ law. Saˉ kaˇ hpehˇ hpawˇ law k'o mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ la leh, yehˬ kaꞈ mvuhˇ paˆ e ve jaˇ law mehˍ. Saˉ saiˉ hpawˇ k'o, mvuhˇ yeˬ teˇ kaꞈ teˇ suhˍ le taw taw tehꞈ tehꞈ. Ngaˬ lo, hk'awꞈ hk'aw gu a shaˍ, hk'awꞈ hk'aw a tcuhˉ gu a shaˍ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. YouTube paˇ awˬ kaˇ daꞈ laˇ, kaˇ daꞈ ceˇ le, SGT k'oˆ leh le, ได้ยินแล้วค่ะ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Loꞈ la chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, Laˇ huˍ yaˇ-oˬ le. Heh paˍ mvuhˇ miˬ chaw k'o, ha lehˬ jaˇ, ha lehˬ jaˇ, ha lehˬ ha k'a ha lehˬ jaˇ k'oˆ ve ceˇ. Ha lehˬ puiˉ jaˇ le, heh paˍ mvuhˇ miˬ awˬ ve Laˇ huˍ yaˇ. Pawehˇ pawehˇ te puiˉ le. Yawˇ hui heh paˍ mvuhˇ miˬ chaw pawehˇ te k'o, hkui sheh laꞈ sheh awˬ to ceh te ve mehˆ k'o, mehˆ hpfuhˇ mehˆ suhˍ kaꞈ le hk'a peuˬ le. Ha lehˬ ve awˬ g'euˆ paw ve naˉ pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo. Nyi sha jaˇ. Awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ kaꞈ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ mehˍ, awˬ bon te leh. Piˇ ve lehˬ, g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ yoˬ laˇ. Shaˍ piˇ maˇ k'o shaˍ haꞈ, g'a haꞈ yuˬ maˇ ve ceˇ mehˍ le. Mehˆ dawˇ k'o piˇ a nyi. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. A loˍ zuhꞈ mvuhˇ a geu la-oˬ le. Sa taˇ kaꞈ laiˉ law cawˬ law mehˍ yaꞈ puiˉ haˆ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ laiˉ, nyiˇ g'aˇ nyiˇ laiˉ, awˬ g'aˇ te a laˇ le. Laꞈ nawˉ peuˬ กดไลค์ te laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ naˉ, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve le. Hawˉ jaˇ lo. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ law daꞈ a shaˍ mehˍ. Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ ve Laˇ hu yaˇ kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve a ciˉ liꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ mehˍ le, comment a ciˉ bvuhꞈ taˇ laˇ. Teˇ g'aˇ k'o teˇ chehˇ le, nyiˇ g'aˇ k'o nyiˇ chehˇ hpehꞈ ve mehˍ. Zuhꞈ mvuhˇ kaꞈ geu laˇ-oˬ le, yaꞈ puiˉ aˉ chi. Kaˇ daꞈ laˇ haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ ve Laˇ hu yaˇ-oˬ. สวัสดีค่ะ หนูก็คนลาหูนะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่จะเขียน หนูต้องไปอยู่หอ คุณแม่ก็จะฟังทุกวันทุกคืนค่ะ แต่จะไม่เขียนเพราะหนูไม่อยู่นะคะ ขอบคุณค่ะ น้องอาริสา teˇ pawˆ lehˬ le, cawˬ yehˬ hpaw la-oˬ leh hawˬ hpaˇ awˬ g'a k'awꞈ k'oꞈ-e ve ceˇ. Awˬ e k'o teˇ haˉ le le hpaw na ceˇ, yaꞈ hk'aˇ awˬ e maˇ bvuhꞈ puiˉ leh ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ น้องอาริสา ไซไตไต. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. K'awꞈ k'oꞈ-e leh liꞈ henˇ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ liꞈ henˇ chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ naˉ te, liꞈ henˇ cawˇ yehˬ hpaw ve awˬ yanˇ gaˬ la-oˬ ve mehˍ. Ngaˇ ha pa loꞈ la-oˬ ve htaꞈ pa taw, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve awˬ yanˇ law k'o hk'a dehꞈ cuˇ caˇ le. Hk'a dehꞈ cuˇ caˇ, hk'a dehꞈ cuˇ caˇ ve law k'o, awˬ leh hk'a gaˬ yeunˇ hkanˍ g'a ve law k'o, daꞈ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ le. Liꞈ henˇ awˬ peuˬ k'o a ma g'a le, ปริญญา g'a ve a leh, liꞈ henˇ awˬ ve liꞈ maꞈ g'a ve le. Liꞈ henˇ awˬ ve liꞈ maꞈ cawˬ k'o kanˉ ca สมัคร kaꞈ le, วุฒิปริญญาตรี teˇ hpaˍ cawˬ k'o kanˉ ca สมัคร kaꞈ, kanˉ maˇ hkeuꞈ ve naˉ le, kanˉ maˇ hkeuꞈ ve a g'a te ve. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ taˇ nyuˇ piˇ le, hk'a dehꞈ cuˇ caˇ le teˇ nyi law k'o, neˇ hui kaꞈ chaw g'uiˬ chaw mvuh teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon le, cuˇ yiˍ ca ve awˬ yanˇ lehˬ tuˬ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a hpuˇ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yeunˇ hkanˍ g'aˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'a dehꞈ yeunˇ hkanˍ le, sha ve aꞈ teˇ hpfuhˇ jaw k'o haꞈ ve aꞈ hpfuhˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, neˇ hui huˇ yiˍ maˇ g'a la ve naˉ awˬ lawn k'o maˇ hpfuhˇ jaw ve htaꞈ pa taw, htaiˇ hkawˇ law k'o ประสบการณ์ maˇ cawˬ ve k'o naˉ le. Awˬ hk'e teˇ pawˆ lehˬ taˍ yoˬ mehˍ. Awˬ yanˇ gaˬ leh hk'awꞈ hk'aw kaꞈ gu g'a. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taꞈ g'uiˬ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˉ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw le naˍ. Chi le tcuhˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ, haw chiˇ haw moꞈ ve awˬ caˇ awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ caˇ awˬ yanˇ hk'a suhˍ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve aˉ naˬ aˉ gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui tawˍ daꞈ leh ponˬ g'aˇ g'a k'ai tuˬ, ca ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh a yiˇ te leh, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a chehˇ sha cawˬ sha g'a tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ le suhˉ peuˬ ngaˇ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Vaiˇ jaˇ naˍ liꞈ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi lehˬ le htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˇ ha pa le, ha pa suhˉ shehˆ nyi gaˬ ve yoˬ. Ngaˇ ha pa miˬ ha pa awˬ hk'aw lo ha pa suhˉ shehˆ nyi le. Hk'e te leh, chi hk'awꞈ kaꞈ 2024 hk'awꞈ lawˇ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ, mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo choˬ paˉ oˇ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, nawˬ hui geh hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˇ tcuhˇ-e ve sa taˇ teˇ hpaˍ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Choˬ paˉ oˇ ve awˬ lawn kaꞈ oˇ paˉ oˇ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ le. Oˇ paˉ oˇ ve awˬ lawn kaꞈ choˬ paˉ oˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo chehˇ kaꞈ le a shu yawˇ Laˇ hu chaw ceuˬ htaꞈ taˇ hpaꞈ daꞈ k'ai piˇ mehˍ. Laˇ hu chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve, teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ k'o laˇ cheꞈ la ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ moˍ awˬ chi te chehˇ ve law k'o, shu neˇ hui maˇ kawˇ maˇ yaꞈ g'a ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ a shu yawˇ Laˇ hu chaw ceuˬ htaꞈ taˇ hpaꞈ k'ai piˇ mehˍ. Leh le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ kaꞈ shehˆ hpawˇ tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ chi teˇ hkui ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ-aw. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ-aw. Leh shehˆ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o TikTok hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'a hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o hpawˇ hpawnˬ na leh teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ ceh piˇ daꞈ g'a ve maˇ heˆ mehˍ le, sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui awˬ lawn peuˬ te law, ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ caˇ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le chi teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ, ha pa suhˉ shehˆ nyi taˍ leh ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le mvuhˇ yeˬ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law mehˍ le, laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Laˬ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ tehˆ g'a ve awˬ 20 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 30 เปอร์เซ็นต์ ceˇ. Hk'e te aˉ leh le ha pa suhˉ hkawꞈ nyi te leh suhˍ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ k'awꞈ loꞈ la tuˬ ve le เปอร์เซ็นต์ maˇ ve law mehˍ, 30 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 40 เปอร์เซ็นต์ ceˇ. Hk'e te aˉ leh ha pa suhˉ hiˉ nyi taˍ leh k'awˇ nyi kaꞈ le teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la heꞈ ceˇ. Le k'awꞈ loꞈ la maˇ tuˬ heꞈ ceˇ mehˍ le, 40 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 60 เปอร์เซ็นต์ ceˇ. Ngaˬ ngaˬ k'o k'o teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi mvuhˇ yeˬ g'aˇ hteꞈ loꞈ la maˇ k'ai tuˬ law mehˍ le, laiˉ g'aˇ kaꞈ dawˇ law jaˇ ve yoˬ le mvuhˇ yeˬ laˬ k'o, te caˇ meuˍ caˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˉ lehˬ hpehꞈ la ve le mawˇ jeˬ te yaꞈ ve kaꞈ, maˇ heˆ law k'o cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ leh, iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aˇ iˉ kaˆ nawˉ po teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ fiˍ peu eˬ la yoˬ ceˇ mehˍ le mvuhˇ cha tsuhˆ leh hawꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ha pa suhˉ hiˉ nyi te leh k'awˇ nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ maˇ jaˇ law le 40 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 60 เปอร์เซ็นต์ hk'e tehꞈ g'a taˍ ve ceˇ mehˍ le chi kaꞈ, daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ k'awꞈ nyi nyi shaˍ. le awˬ caˇ awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 30% cawˬ taˍ ve law mehˍ. Mvuhˇ yeˬ ceh kaꞈ maˇ heˆ law mehˍ le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ te leh teˇ kaꞈ teˇ te vaˇ suhˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 30% behˬ hoˆ taˍ ve awˬ ti teˇ hpaˍ จังหวัดเชียงใหม่ ceˇ. เชียงใหม่ hk'aˬ teˇ taw mvuhˇ yeˬ laˬ le, le awˬ lawn sa taˇ tcuhˉ kaˇ feu laˇ mehˍ le hk'aˬ teˇ taw mvuhˇ yeˬ laˬ le. Le เชียงใหม่ เชียงราย kaꞈ ceˇ, เชียงราย hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ le naˍ. เชียงราย hpawˇ chehˇ a ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ awˬ lawn sa taˇ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ hpawˇ, สุโขทัย พิษณุโลก te leh จังหวัดเพชรบูรณ์ hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ. Yaꞈ nyi haw ve awˬ shaˉ tuˉ k'o, aˉ nyi ma maˇ taˆ gaˬ law le. Yaꞈ nyi 37 taˍ leh 42 องศา awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˉ le chi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ, hk'e k'o, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ le, teˇ kaꞈ teˇ te law k'o lehˬ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh vaˇ suhˍ teˇ hpaˍ ce la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ gu heh leh faˍ taˍ mehˍ. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ gu chu gu hkehꞈ jaˇ e ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ เกษตรกร awˬ moˍ naˉ le, iˉ shiˍ miˬ te caˇ chehˇ ve maꞈ pa oˬ miˬ te a ve kaꞈ k'oˆ ve le, chi hk'awꞈ chaw maꞈ pa suhˍ awˬ hpfuhˇ daꞈ jaˇ ceˇ, มะพร้าวน้ำหอม le, teˇ suhˍ ve kaꞈ 20 baꞈ kaꞈ g'a ve ceˇ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ le, maꞈ pa suhˍ kaꞈ awˬ suhˍ hk'a dehꞈ maˇ k'awꞈ nawꞈ ceˇ, aˬ ma te le k'oˆ k'o, gu chu gu hkehꞈ jaˇ, haw tsuhˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, peuˬ laˉ ve teˇ hk'awꞈ le le law k'o, teˇ cehˬ ve aꞈ laiˉ chi suhˍ nawꞈ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'awꞈ paˇ lehˬ, teˇ cehˬ ve awˇ ngaˇ shehˍ nyiˇ shehˍ shehˆ shehˍ nawꞈ ve ceˇ. Le, nawˬ aˉ k'o k'awꞈ k'oˆ ce la peuˬ ve ceˇ k'oˆ ma. Haw tsuhˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ heuˆ la chehˇ awˬ ve yoˬ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, mvuhˇ จังหวัดจันทบุรี hpawˇ kaꞈ mvuhˇ hpawˇ chaw ทุเรียน miˬ lonˉ uiˍ jaˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. ทุเรียน le, cawˬ maˇ jaˇ ve lehˬ จังหวัดจันทบุรี hpawˇ yoˬ le, mvuhˇ hpawˇ ทุเรียน le cawˬ maˇ jaˇ. Hk'e te leh, chi hk'awꞈ paˇ awˬ le ทุเรียน suhˍ kaꞈ suˇ ti la peuˬ ve ceˇ k'oˆ ma le, hk'a dehꞈ maˇ nawꞈ ceˇ. Oˇ hk'e ceh teˇ kaꞈ maˇ heˆ ceˇ, ทุเรียน cehˬ kaꞈ le k'awꞈ gu suh ve ceˇ mehˍ le, mvuhˇ chaꞈ tsuhˆ ve htaꞈ pa taw, a lo ทุเรียน cehˬ chi teˇ cehˬ te tiꞈ htaˇ gaˬ k'o, nga e ve tuˉ k'o maˇ ca heˆ law mehˍ le, ทุเรียน chi te haˍ jaˇ law, ngaˬ lawˇ a nyi-oˬ le. Iˉ kaˆ hk'a dehꞈ g'a gaˬ ve law mehˍ le, ทุเรียน te ve chi iˉ kaˆ maˇ gaˬ law k'o maˇ tiꞈ law mehˍ. K'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, te caˇ muiˬ caˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le nyi ma g'a taˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, neˇ hui ceh tiˉ g'a hpuˇ chehˇ ve maˇ heˆ law. Miˬguiˬ hk'oˆ lo laiˉ mvuhˇmiˬ kaꞈ le, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chaw mvuhˇ yeˬ hk'a dehꞈ maˇ cawˬ leh guˇ chuˆ jaˇ, mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw iˉ kaˆ fiˍ leh, mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ te ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ maˇ daꞈ leh awˬ suhˍ awˬ nyu teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ maˇ g'a ceˇ mehˍ. Dawˇ haˍ ve lehˬ le, meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ hpehꞈ la ve htaꞈ dawˇ haˍ ve mehˍ le. Hpu cawˬ kaꞈ vuiˬ caˇ tuˬ maˇ cawˬ la ve awˬ ma, aˬ ma te leh k'oˆ te maˇ g'a ve naˉ le. Oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve le. Chi hk'e te nyi shehˆ hk'awꞈ hpehꞈ la k'o lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ le meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ e la tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ le, chi hk'awꞈ paˇ awˬ hk'aˬ hk'e kaꞈ mvuhˇ yeˬ tuˉ k'o laˬ k'oˆ a mawꞈ le. Sa taˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi ngaˇ ha pa peuˬ la hpawˇ naˉ awˬ suhˉ teˇ suhˉ law k'o mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ taˍ pawˍ loꞈ e ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ hk'aˬ hk'e maˇ cawˬ naˍ maˇ suhˍ naˉ le, hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ law nyi a ve ceh tiˉ yoˬ le. Chi kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh awˬ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn peu teˇ taw awˬ hk'aw lo awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, aˉ meh haˉ htaˇ ceˇ k'oˆ maˬ, aˉ lo lo kawˆ jaˇ le mvuhˇ awˬ shiˍ bon ngeu teˇ taw hpawˇ ceˇ, ceˇ maˬ awˬ hk'aw le, yaˇ nehˬ teˇ moˍ mehˍ, po htoˇ chaw teˇ g'aˇ htaw chaw pehˍ ceˇ k'o yaˇ nehˬ chaw yaˇ nehˬ le. Hk'e te leh, chaw mehˇ cawˇ teˇ taw hpawˇ kaꞈ le, taˍ nyuꞈ teˇ g'aˇ le dawˆ ve ceˇ k'oˆ maˬ, aˉ lo yaˇ nehˬ chi beuꞈ haiˬ jaˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le, yaˇ nehˬ a shaꞈ 10 hk'awꞈ hawˇ ve law k'o mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ le, 10 naˍ riˍ awˬ leuˉ law k'o yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ naˉ le yehˬ baˬ hpawˇ maˇ g'a tawˆ la ceˇ le. Yaˇ nehˬ 10 hk'awꞈ hawˇ ve le, ceˇ maˬ awˬ hk'aw mehˍ le, chaw le พื้นที่เชียงใหม่ awˬ hk'aw mehˍ. Yaˇ nehˬ a shaꞈ 10 hk'awꞈ hawˇ ve mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ 10 naˍ riˍ oˇ paˇ awˬ lawn k'o le, awˬ pa awˬ e geh te tawˆ la ve maˇ heˆ law k'o, te tuˇ ve maˇ heˆ law k'o, taˍ nyuꞈ yuˬ g'a k'o a yiˇ te a k'oˆ law mehˍ. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui yaˇ nehˬ awˬ moˍ shawˍ leh le aˉ htaw taˆ leh g'aꞈ chaw daꞈ ve law ceˇ le. Peuˬ laˇ ve teˇ haˉ kaꞈ le yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ naˬ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ naˉ, mvuhˇ hpeuꞈ 10 naˍ riˍ oˇ paˆ awˬ lawn k'o le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ baˬ taˇ tawˆ e tcuh mehˍ le. 18 hk'awꞈ hawˇ ve teˇ hpaˍ naˉ, awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui จังหวัด ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo taˍ nyuꞈ ceˇ maˬ naˉ le ประกาศเคอร์ฟิว ceˇ, yaˇ ehˉ a shaꞈ 18 hk'awꞈ awˬ hawˇ ve yaˇ ehˉ maˇ heˆ oˬ naˉ le yaˇ nehˬ le. 18 hk'awꞈ awˬ hawˇ ve teˇ moˍ mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ 10 naˍ riˍ oˇ paˆ awˬ k'ai ve law k'o le, yehˬ baˬ maˇ g'a tawˆ la ceˇ. Tawˆ la leh taˍ nyuꞈ yuˬ g'a ve law k'o le, yaˇ ehˉ a kaꞈ a yiˇ te leh awˬ pa awˬ e kaꞈ a yiˇ te a ceˇ. Hk'e k'o, a yiˇ uiˍ ve le a loˍ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o, awˬ pa awˬ e geh awˬ g'a te toˇ ve ceˇ le, ผู้ปกครอง geh awˬ g'a laˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui sa taˇ hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, yaˇ nehˬ kaꞈ laiˉ moˍ cawˬ ve law k'oˆ ma awˬ moˍ shawˍ leh hk'e te dawˆ daꞈ ve le แก๊งซามูไร k'oˆ leh ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo aˉ htawnˍ taˆ tuˬ a leh, hk'e k'o taˍ nyuꞈ kaꞈ yuˬ g'a oˬ k'oˆ ve naˉ le, yuˬ g'a oˬ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le chi teˇ hkui yaˇ nehˬ chi teˇ hpaˍ k'awꞈ tawˆ la leh chi hk'e maˇ g'a te tuˬ naˉ awˬ moˍ shawˍ leh le maˇ g'a te tuˬ yaˇ nehˬ a shaꞈ 18 hk'awꞈ hawˇ ve mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ le 10 naˍ riˍ oˇ paˆ awˬ lawn k'o yehˬ baˬ hpawˇ maˇ g'a tawˆ la ceˇ le. Hk'e k'o yuˬ g'a oˬ ve ceˇ mehˍ le yaˇ nehˬ le. A lo mawˇ ศรีบุญเรือง hpawˇ ceˇ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ศรีบุญเรือง hpawˇ ceˇ le, mvuhˇ hpawˇ g'aꞈ dawˆ daꞈ e laˇ ve chaw co mehˇ coˇ hk'a gaˬ gaˬ ve ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e te leh a lo dawˆ pehˍ ve law mehˍ le, chaw teˇ g'aˇ suh ve law le. A lo yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ le, chi beuꞈ teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ moˍ shawˍ leh chi hk'e te daꞈ ve law mehˍ. Hk'e k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ piˇ le. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi kaꞈ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh daꞈ ve sa taˇ kaꞈ k'awꞈ na k'ai shaˍ naˉ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ กรมแรงงาน hpawˇ naˉ yawˇ hui kaꞈ kanˉ hk'a gu taˍ ve dawˇ law kuiˬ teh taˍ ve leh, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve chaw teˇ hpaˍ 100,000 g'aˇ le, 100,000 g'aˇ yoˬ law le, ka naˉ mehˍ maˇ nyi hpiˇ le. 100,000 g'aˇ ceˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve chaw awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ g'a te caˇ tuˬ awˬ pon กรมแรงงาน hpawˇ ve kaꞈ awˬ hk'aˇ chi hk'e gu a ve ceˇ le. Hk'e k'o dawˇ law taˍ ve chi hk'awꞈ 2567 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo Htaiˇ chaw naˉ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ ga caˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'a suh hk'a dehꞈ te leh k'ai tcuh g'a tuˬ awˬ pon naˉ 100,000 g'aˇ le ngaˬ hui Htaiˇ chaw shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te caˇ g'a tuˬ awˬ pon, shoˍ tawˆ e g'a tuˬ awˬ pon dawˇ law taˍ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le โรงงานอุตสาหกรรม le Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ โรงงาน awˬ hk'aw lo ช่างเชื่อม maˇ k'oˆ le ช่างผลิต teˇ hpaˍ loˍ ve ceˇ. Hk'e k'o laiˉ mvuhˇmiˬ kaꞈ hpaw leh haꞈ yuˬ chehˇ ve law le ngaˬ hui awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ ca ga caˇ e dawˇ ve law k'o le กรมการจัดหางาน hpawˇ shu laˇ สมัคร ve teˇ hpaˍ htaꞈ ca nyi leh le ca สมัคร leh awˬ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'a suh hk'a dehꞈ te k'ai ve law k'o le kanˉ te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ le. Naˍ la gawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ bon maˇ daꞈ leh teˇ ceuˬ ceuˬ ca hpehꞈ puiˉ ve law k'o kaꞈ mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ le แรงงาน hpawˇ hk'a dehꞈ caˉ daꞈ leh gaˬ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi lehˬ le กรมการจัดหางาน hpawˇ sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ceˇ le chehˇ taˍ ve chaw awˬ baˬ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ le shoˍ tawˆ e leh kanˉ te caˇ g'a ve naˉ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ 53,864 g'aˇ ceˇ, 139 mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shoˍ tawˆ e g'a ve ceˇ. Le maˇ jaˇ ve lehˬ le ngaˬ hui Htaiˇ chaw awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ ca te caˇ e maˇ jaˇ ve lehˬ le ไต้หวัน mvuhˇmiˬ naˍ baꞈ teˇ ceˇ, naˍ baꞈ nyiˇ เกาหลี, naˍ baꞈ shehˆ Jaˍpaˍ, peuˬ aˉ k'o le Laˇ mvuhˇmiˬ leh Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ law ceˇ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ tawˆ e leh kanˉ ca te caˇ e ve. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le กรมการจัดหางาน hpawˇ kaꞈ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ shu kanˉ laˇ สมัคร ve chaw hui a k'oˆ leh le kanˉ laiˉ kaꞈ laiˉ mvuhˇmiˬ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ yaˇ nehˬ yaˇ nyu teˇ hpaˍ shu mvuhˇ shu miˬ awˬ kanˉ ca ga caˇ e gaˇ ve law k'o le เว็บไซต์ le เว็บไซต์ กรมการจัดหางาน le ประกาศรับสมัคร ve ceˇ mehˍ le สำนักงานจัดหางาน le เว็บไซต์ awˬ hk'aw lo ve nawˬ hui loꞈ e leh le รับสมัครแรงงานไทยไปต่างประเทศ k'oˆ ve teˇ hk'aˇ awˬ caˉ daꞈ leh nawˬ hui oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ loꞈ e leh ca nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Shu mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ te caˇ e gaˇ ve law k'o, awˬ lawn k'o เว็บไซต์ กรมการจัดหางาน hpawˇ hpaw a ve ceˇ le mvuhˇ miˬ hk'aˬ teˇ kaˬ hk'aˬ teˇ kaˬ chaw hui a k'oˆ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ neˇ hui mvuhˇ miˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย te a ve hk'a suhˍ hk'a dehꞈ g'a te k'ai ve le. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a te k'ai ve yoˬ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve hk'a suhˍ naˉ, awˬ yanˇ a tcuhˉ mawˬ a tcuhˉ suꞈ shaꞈ kaꞈ yaꞈ hk'aˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ mehˍ le. Mvuhˇ miˬ taˍ mvuhˇ miˬ hk'a dehꞈ caˉ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'a suhˍ hk'a dehꞈ te k'ai ve law k'o naˉ le chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ ve yoˬ. Leh le yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ kaꞈ a lo maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ kaꞈ le yaꞈ k'aw juˇ k'ai chehˇ kaꞈ, yaꞈ k'aw juˇ k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ awˬ le awˬ hawˉ chaw htawˇ cawˬ ve law ceˇ k'oˆ ma le. Awˬ hoˆ hoˆ a ve naˉ oˇ ve meh paˇ ceh laˇ lo ceˇ. Kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo hk'e te leh mvuhˇ ซอยลาดพร้าว 49 teˇ taw ceˇ kuˉ hteꞈ hpawˇ naˉ le ce loꞈ e ve ceˇ le. Awˬ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ ce loꞈ e ve ceˇ. Hk'e te leh kuˉ hpaˍ e kaꞈ htawˇ naˉ ma awˬ hk'aw ce loꞈ e ve chaw awˬ ga tawˆ piˇ g'a htaˇ gaˬ ve chaw suhˍ law ceˇ le a lo le. Chaw yaˇ kaꞈ suh ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o suh sha caꞈ le. Teˇ hpaˍ law k'o naˬ ve suh lawˬ lawˬ kaꞈ le k'awꞈ tiꞈ la puiˉ kaꞈ cawˬ mehˍ le. Chaw yaˇ chaw a shu yawˇ bon yawˇ le, a shu yawˇ bon yawˇ awˬ hk'oˆ kaꞈ le neˇ hui ve a shaꞈ leh ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o le hk'aˬ ma yuˬ tiˍ kaꞈ yuˬ tiˍ maˇ g'a le. Paw la ve awˬ nyi awˬ haˉ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ leh a shaꞈ leh k'ai tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ k'oˆ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw naˉ le, teˇ nyi le le kaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo leh daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ cuˇ caˇ leh teꞈ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ k'awꞈ caˇ leh te law k'awꞈ k'ai shaˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ haw jaˇ tsuhˆ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw yehˇ chehˇ ve aˬ miˍ ปลั๊กไฟฟ้า teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te yehˇ le. Teˇ hpaˍ k'o g'awˬ tawˆ bawˬ tcuhˉ keu bawˬ ve htaꞈ pa taw hk'aˬ htaˇ kaꞈ ปลั๊กไฟ tcuhˉ keu hkaˇ ve k'oˆ ma aˬ miˍ caˆ teˇ hpaˍ naˉ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve aˬ miˍ ด้ามไฟฟ้า awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ พัดลม maˇ k'oˆ le, หม้อหุงข้าว maˇ k'oˆ, TV chi teˇ hpaˍ le, neˉ hui TV awˬ hk'eun maˇ hpaw kaꞈ awˬ caˆ aˬ miˍ ปลั๊กไฟ tcuhˉ keu a ve law k'o, aˬ miˍ puiˍ chehˇ ve ceˇ mehˍ le, aˬ miˍ caˇ chehˇ ve ceˇ. Hk'e k'o le ngaˬ hui TV พัดลม chi teˇ hpaˍ maˇ nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o ปลั๊กไฟ taˇ tcuhˉ hkaˇ ceˇ hk'a dehꞈ g'awˬ baˬ ceˇ le. Tcuhˉ keu a ve ceh ceh law k'o nawˬ hui พัดลม maˇ hpaw kaꞈ aˬ miˍ chaw caˇ k'ai chehˇ ve ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e k'o ngaˬ hui aˉ hk'aw aˬ miˍ ไฟฟ้า hpu chiˇ ma ma maˇ g'a peuˬ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le, yehˇ peuˬ ve law k'o ปลั๊กไฟ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hk'a dehꞈ g'awˬ baˬ le, taˇ tcuhˉ hkaˇ le. Tcuhˉ hkaˇ ve law k'o teˇ yanˇ le ปลั๊กไฟ teˇ hpaˍ leh haw jaˇ tsuhˆ jaˇ laˇ k'o aˬ miˍ poˆ toꞈ k'ai la ve mehˍ le. Hk'e k'o kawˆ tuˬ pehˇ jaˇ le, mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ haw jaˇ tsuhˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, laiˉ g'aˇ kaꞈ dawˇ haˍ chehˇ ve chi teˇ hkui aˬ miˍ ไฟฟ้า hpu g'aˇ hteꞈ taˆ ve a loˬ, laiˉ hiˆ baꞈ k'ai ve mehˍ le. Ha pa peuˬ a laˇ k'o haw jaˇ tsuhˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve aˬ miˍ ปลั๊กไฟ teˇ hpaˍ kaꞈ le, yehˇ hpehꞈ heꞈ laˇ maˇ yehˇ hpehꞈ-aw laˇ le, chi teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ chaꞈ nyi chehˇ ceˇ le, ปลั๊กไฟ kaꞈ naˉ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ le le TV maˇ k'oˆ พัดลม teˇ hpaˍ yehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o aˬ miˍ caˆ hk'a dehꞈ g'awˬ baˬ ceˇ, taˇ tcuhˉ hkaˇ ceˇ le. Hk'e k'o ปลั๊กไฟ teˇ yanˇ yaꞈ k'o cawˬ le, tcuhˉ hkaˇ kaꞈ oˇ aˬ miˍ tawˆ la maˇ tawˆ la ve kaꞈ cawˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ yanˇ le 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 aˬ miˍ hk'a peu-eˬ taꞈ g'a ve maˇ heˆ ceˇ mehˍ le, daꞈ ve kaꞈ cawˬ maˇ daꞈ ve kaꞈ cawˬ ve ceˇ ปลั๊กไฟ kaꞈ. Hk'e k'o mawꞈ awˬ kawˬ liꞈ mehˆ cawˬ ve maˇ taˇ htaꞈ hk'a dehꞈ cawˬ ve teˇ hpaˍ vuiˬ yehˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o aˬ miˍ ไฟฟ้า chaw maˇ yehˇ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ k'oˆ kaꞈ naˉ le, kawˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ maˇ jaˇ k'ai la ve yoˬ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn k'awꞈ na shaˍ. Yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ chehˇ ve le chi hk'awꞈ 2567 hk'awꞈ อนุบาล taˍ leh ปวช hk'a gaˬ ceˇ, รัฐบาล yaˇ ehˉ htaꞈ ga ve le อุดหนุนรายหัวนักเรียน ceˇ le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ ve aꞈ ga ve naˉ oˉ k'oˍ g'aw leh ga ve k'o naˉ, chaw to chaw g'aw leh ga ve le, อนุบาล taˍ leh ปวช hk'a gaˬ naˉ chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ le, yaˇ ehˉ htaꞈ liꞈ yaˇ htaꞈ ga ve hpu chi teˇ hpaˍ 8% taˆ la ve ceˇ, 8% taˆ la ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, awˬ pa e teˇ hpaˍ kaꞈ shaˉ tcuhˉ g'awˬ sha tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o, yaˇ ehˉ yehˇ tuˬ ve awˬ hk'aw hk'aˇ kaꞈ hk'aˆ ve k'oˆ ma, naˍ muiˬ taˍ oˇ htaˇ 5 baꞈ vuiˬ jaw chi beuꞈ leh 10 baꞈ 15 baꞈ gaˬ awˬ lawn mehˍ le. Hk'e k'o te heˍ leh awˬ yaˇ ehˉ liꞈ yaˇ hk'eu teˇ hpaˍ kaꞈ hk'aˆ taˆ la peuˬ le teˇ yanˇ le le kaꞈ. Chi htaꞈ pa taw a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ le yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ga ve naˉ hpu diˍ chi ve awˬ hk'aw lo 8% htehꞈ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Yaˇ ehˉ a nuˇ baˬ taˍ leh paw vaw chaw hk'a gaˬ naˉ le chi lehˬ, peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo คณะรัฐมนตรี jeˬ daꞈ leh jeˬ cheˆ taˍ ve hk'a suhˍ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a cuˇ yaꞈ ข้าราชการ kaꞈ le ha pa suhˉ teˇ nyi ngaˇ ha pa taˍ veu laˇ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ ปริญญาตรี law k'o le awˬ lawˉ peuˬ taˍ ba cuꞈ ve law k'o ha pa hpfuhˇ teˇ meunˍ hiˉ hiˉ ve aꞈ taˍ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o วุฒิ ปวช law k'o teˇ meunˍ teˇ hiˉ ve aꞈ taˍ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o a cuˇ yaꞈ ข้าราชการ กะเสียณ ve naˉ บำนาญ caˇ chehˇ ve teˇ moˍ aꞈ kaꞈ le, บำนาญ g'a ve teˇ meunˍ teˇ hiˉ awˬ hawˉ ve teˇ moˍ law k'o hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ meunˍ teˇ hiˉ taˍ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le chi kaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ hpfuhˇ hk'aˆ taˆ la ve htaꞈ pa taw le, ha pa hpfuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ tzuhˆ taˆ laˇ ve naˉ. Leh le chi teˇ hkui daꞈ ve sa taˇ k'awꞈ tawˆ la ve ha pa suhˉ teˇ nyi 10 ha pa htaˇ law k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve le g'aˇ hpfuhˇ ค่าแรงขั้นต่ำ k'oˆ ve naˉ le, ค่าแรงขั้นต่ำ k'oˆ ve naˉ, awˇ ha baꞈ ve aꞈ taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le ceˇ hk'a shuˍ ehˍ ceˇ, ha pa suhˉ teˇ nyi 10 ha pa le cawˬ hk'awꞈ 2567 hk'awꞈ taˍ leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ le awˬ hkuiˉ puiˍ naˉ awˬ hk'ehꞈ nehˬ jaˇ-oˬ ve aꞈ le, teˇ nyi ve aꞈ le awˇ ha baꞈ ve aꞈ taˍ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˇ ha baꞈ ve aꞈ taˍ tuˬ yoˬ ceˇ, ค่าแรง le awˇ ha baꞈ ve aꞈ. Hk'e k'o chi kaꞈ cawˬ ve yoˬ le, taˆ laˇ cawˬ-oˬ le. ค่าแรง chi teˇ hpaˍ awˬ lawn k'o, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ hpfuhˇ taˆ law ve maw jaˇ-oˬ le. นายอนุทิน ชาญวีรกูล le รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย le peuˬ laˇ ve ha pa suhˉ teˇ nyi ngaˇ ha pa htaˇ, พิธีเปิด le วันแรงงานแห่งชาติ awˬ hk'aw lo yawˇ pa htaˇ te leh hpaw pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ kanˉ ga caˇ chehˇ ve g'aˇ hpfuhˇ awˇ ha baꞈ ve chi lehˬ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le kaꞈ teˇ อาชีพ le le htaꞈ le hk'a shuˍ ehˍ awˇ ha baꞈ htaꞈ taˍ taˆ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ teˇ nyi ve aꞈ awˇ ha baꞈ naˉ le taˍ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Cawˬ hk'awꞈ paˇ-oˬ ceˇ, ha pa suhˉ teˇ nyi 10 ha pa htaˇ taˍ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ taˍ peuˬ ve yoˬ le. รัฐมนตรีกระทรวงแรงงาน hpawˇ kaꞈ ผู้ประกอบการ k'oˆ ve naˉ le, kanˉ te kuiˬ บริษัท le teˇ hpaˍ laiˉ kaꞈ ve awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve บริษัท teˇ kaˬ le le kaꞈ le, kanˉ ga caˇ paˍ htaꞈ g'aˇ hpfuhˇ taˆ piˇ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ ca leh jeˬ hawˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ le. Cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ g'a taˆ tuˬ law mehˍ le. Kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ awˬ hk'ehꞈ nehˬ jaˇ ve awˇ ha baꞈ taˍ ve k'oˆ ve chi le, ha pa suhˉ teˇ nyi 10 ha pa htaˇ taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Daꞈ ve sa taˇ yoˬ a leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, daꞈ ve sa taˇ yoˬ le. Chi kaꞈ hk'e k'o yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve naˉ le, daꞈ ve sa taˇ cawˬ kaꞈ g'a k'aoˍ maˍ laˇ ve, maˇ daꞈ ve sa taˇ cawˬ kaꞈ g'a k'aoˍ maˍ daꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ law k'o ngaˬ hui awˬ to geh awˬ hpfuhˇ la hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e nyi ma g'a taˍ tuˬ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e g'a ca leh g'a gu tuˬ naˉ le, faˍ g'a ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ k'ai shaˍ. Chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ a naˬ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ กรมควบคุมโรค hpawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Vaꞈ shaˍ puiˉ aꞈ ve awˬ tcuhˇ tcuhˇ ve htaꞈ caˇ ve htaꞈ pa taw chaw laiˉ g'aˇ naˍ paw pawehˇ leh le, suh kaꞈ suh ceˇ mehˍ, chaw kaꞈ suh ceˇ mehˍ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ law mehˍ le, shu aꞈ kehˉ hpehꞈ maˇ ve le, โรคหูดับ k'oˆ ve, โรคหูดับ k'oˆ ve a naˬ chi lehˬ, vaꞈ shaˍ awˬ tcuhˇ tcuhˇ ve awˬ hk'aw lo le, เชื้อ Streptococcus suis k'oˆ ve chi le, vaꞈ shaˍ awˬ tcuhˇ tcuhˇ ve awˬ hk'aw lo cawˬ ve law ceˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui vaꞈ shaˍ awˬ pfuhˇ ma chi teˇ hpaˍ cawˬ leh awˬ tcuhˇ tcuhˇ ve ngaˬ hui htawˇ ngaˬ hui dawꞈ ngaˬ hui awˬ shaˍ awˬ tcuhˇ tcuhˇ awˬ suhˍ teˇ hpaˍ awˬ tcuhˇ tcuhˇ caˇ ve law k'o naˉ, โรคหูดับ chi hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ kaꞈ naˍ paw pawehˇ ve le, naˍ paw kaˇ puiˉ ve jawˬ caˆ htaꞈ te luˬ heˍ ve ceˇ. Leh awˬ bon maˇ daꞈ ve law k'o kaꞈ le, teˇ pawˆ teˇ cuˉ uˉ nawꞈ nehˆ hk'aw taˆ e leh loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ le, teˇ hkui teˇ kaꞈ paˍ suh la ve ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le, vaꞈ shaˍ caˇ hpehꞈ ve te caˇ htaˇ hk'a dehꞈ te meh leh caˇ ceˇ mehˍ le, shaˍ tcuhˉ puiˉ a ve jeˇ a heꞈ ceˇ le, chi teˇ tcuhˉ jeˇ a heꞈ ceˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, heˍ lehꞈ heˍ caˇ paˍ kaꞈ awˬ moˍ teˇ hk'aˇ k'awꞈ cawˬ laˬ awˬ lawn mehˍ. Eˬ, le hk'aˬ hk'e te cawˬ laˬ ve le k'oˆ k'o, โทรศัพท์มือถือ hk'aw maˇ heˆ kaꞈ Line hk'aw shuˍ laˬ ve ceˇ k'oˆ ma le. Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn le k'oˆ k'o le, Maˍ iˉ a ya k'oˆ ve naˉ, suhˉ jeˬ kuiˬ saˉ naˆ awˬ hk'aw lo nawˬ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve k'o leh, suhˉ jeˬ kuiˬ saˉ naˆ awˬ ve le maˍ iˉ a ya teˇ hpaˍ laˬ ve ceˇ k'oˆ ma, lai hpawˇ laˬ ve ceˇ, liꞈ gaˬ la ve maˇ heˆ ceˇ. A lo lo lo, heˍ lehˬ heˍ caˇ paˍ chi kaꞈ laiˉ hk'aˇ te laˬ awˬ lawn mehˍ le. Taˍ nyi awˬ hoˉ lonˉ ve awˬ meh teˇ g'uiˬ awˇ a leh hk'e te laˬ ve ceˇ. Hk'e k'o le maˍ iˉ a ya chi teˇ hpaˍ le, suhˉ jeˬ kuiˬ saˉ naˆ awˬ ve liꞈ teˇ hpaˍ chaw lai hpawˇ maˇ feu laˇ ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ nawˬ hkawˇ hpiˆ chi hk'e cawˬ ve law mehˍ le. Suhˉ jeˬ kuiˬ saˉ naˆ awˬ ve le maˍ iˉ saˉ piˇ laˇ ve nawˬ aꞈ k'oˆ leh lai hpawˇ chi hk'e te feu laˇ k'o taˇ ca nyiˇ nyi mehˍ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ข่าวจริงแห่งประเทศไทย hpawˇ k'oˆ ve naˉ le, maˍ iˉ a ya mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ feu laˇ ve chi lehˬ, lai hpawˇ maˇ feu ceˇ, liꞈ te leh feu ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh liꞈ kaꞈ awˬ pawˆ kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve law ceˇ. A lo chaw yaˇ k'oˆ kaꞈ le, hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ law k'o, hk'aˬ hk'e te leh shu geh awˬ hpu hiˍ caˇ g'a tuˬ ve aꞈ cuˉ caˇ jaˇ law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi beuꞈ teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ g'a cawˬ ve le. Aˬ ma teˇ yanˇ le le kaꞈ chaw mawˬ leh chaw teˇ pawˆ tiˉ yonˍ maˇ hpehꞈ law mehˍ le. Hk'a dehꞈ g'a chi nyi tehˆ nyi ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le, daꞈ ve sa taˇ yoˬ hehˉ chi kaꞈ le, suhˉ pawˍ ha pa suhˉ awˬ nyi suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi yoˬ le. Suhˉ awˬ lawn k'o, kaˇ jehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ naˍ manˇ peuˬ laˇ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ naˍ manˇ taˇ keu heꞈ mehˍ e laˇ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, suhˉ pawˍ mvuhˇ hteˇ la pawˆ 5 naˍ riˍ taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ lawn k'o le, naˍ manˇ เบนซิน แก๊สโซฮอล์ awˬ moˍ teˇ hpaˍ 1 liˆ ve aꞈ 50 sa taˇ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ le. 1 liˆ ve aꞈ 50 sa taˇ. Hk'e k'o E85 le, suhˉ pawˍ naˍ ve awˬ yanˇ 50 sa taˇ yawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw อำเภอเมือง le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ naˉ, 38 baꞈ 19 sa taˇ ceˇ mehˍ. แก๊สโซฮอล์ E20 le 50 sa taˇ yawˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, 38 baꞈ 44 sa taˇ. แก๊สโซฮอล์ 95, 40 baꞈ 55 sa taˇ. ว้าว แก๊สโซฮอล์ mehˍ, 95 mehˍ le, 41 baꞈ gaˬ la. Yaꞈ hk'aˇ suhˉ 50 sa taˇ k'awꞈ yawˇ laˇ k'o, 40 baꞈ 55 sa taˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ แก๊สโซฮอล์ 91 chi awˬ maˇ yawˇ ceˇ mehˍ, hkaˉ kaoˬ yoˬ ceˇ. 39 baꞈ 98 sa taˇ le. Hk'e te leh naˍ manˇ ดีเซล teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ taˆ maˇ yaꞈ lawˬ le, 31 baꞈ 64 sa taˇ ceˇ. Sehˆ moˍ ceh tiˉ yaꞈ ve law mehˍ. แก๊สโซฮอล์ E85, E20 le แก๊สโซฮอล์ 95, sehˆ yaꞈ ceh tiˉ yaꞈ ve law, awˬ leuˉ k'o maˇ yaꞈ ceˇ le naˍ manˇ le. Chi kaꞈ suhˉ pawˍ naˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo taˍ k'ai tuˬ ve naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, sa taˇ teˇ law mawˬ k'oˆ ma le, chaw jaˍ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve ceˇ le, เว็บไซต์ข่าวต่างประเทศ hpawˇ naˉ le, yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ ve naˉ, a lo, chaw yaˇ kaꞈ naˍ taw e yoˬ law k'oˆ ma le. Caꞈ nawˉ awˬ diˍ ceˇ, chaw laꞈ k'aˉ hawˇ yaˇ miˇ haˉ ve laꞈ k'aˉ hawˇ keu leh loꞈ ve ceˇ, awˬ diˍ loꞈ ve naˉ le, awˬ hpfuhˇ kaꞈ k'awꞈ daꞈ jaˇ ceˇ hawˇ g'a k'o. Hk'aˬ hk'e kaꞈ cawˬ le chaw yaˇ kaꞈ. Laꞈ k'aˉ hawˇ awˬ piˍ awˬ nuˬ jaˇ neˬ le. Hawˇ ve a cawˬ hehˉ neˬ, yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ ma daꞈ jaˇ ve law k'o, hawˉ hk'a paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve le, awˬ piˍ nuˬ jaˇ kaꞈ hawˉ jaˇ k'oˆ ve. Chaw yaˇ kaꞈ hk'e kaꞈ cawˬ puiˉ law k'oˆ ma le, heuˆ daꞈ gehˇ heˍ htaˇ ceˇ, hk'e tehꞈ piˇ kaꞈ, a lo, hawˉ jaˇ k'oˆ ceˇ. Heuˆ daꞈ maw a laˇ k'o, a lo, teˇ htiˍ pui lonˉ kuiˬ a laˇ ceˇ, naˍ beuˬ naˍ hk'a k'oˆ leh le. Le chaw yaˇ kaꞈ haꞈ ve kaꞈ pehˆ puiˉ law mehˍ le. Yehˬ shehˍ hpaˇ laiˉ g'aˇ chi hk'e cawˬ naˍ suhˍ. Heuˆ daꞈ gehˇ heˍ htaˇ k'o, mawˬ htawꞈ tcuhˇ kaꞈ hk'a dawꞈ e meuˆ k'oˆ ceˇ k'oˆ ma, cawˬ cehˬ nyi a kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ k'oˆ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ heuˆ daꞈ maw a laˇ k'o, oˇ hk'awꞈ nawˉ ceˇ meuˆ k'oˆ ceˇ. Hawˉ chiˇ awˬ moˍ maˇ hk'e co co k'oˆ ve le k'oˆ di ceˇ. Teˇ pawˆ le hk'a k'awˉ jawˬ yaꞈ k'o k'awꞈ te toˇ kaꞈ, heuˆ daꞈ gehˇ heˍ htaˇ k'o le hpuiˇ loꞈ a kaꞈ hpuiˇ a diˇ ve ceˇ k'oˆ ma. A lo hpuiˇ chi maˇ suhˍ puiˉ k'o ceˇ, yawˇ miˇ ma hk'e caw daꞈ ve kaꞈ lawˬ ve k'o ceˇ. Le heuˆ daꞈ gehˇ htaˇ naˉ, heuˆ daꞈ leh maw a laˇ k'o, po htoˇ nawˬ k'oˆ yaꞈ k'aw hk'aˬ hk'e te juˇ naˉ hteh tu keu va keu va keu te hpuiˇ kaꞈ lawˬ ve k'o ceˇ. Chaw g'uiˬ yawˬ tuˬ naˉ le. Yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ le, chi hk'e taˇ hpehꞈ piˇ mehˍ le. Awˬ lawˉ teˇ nyi taˍ haꞈ daꞈ ve hk'e le, awˬ leh htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ haꞈ daꞈ mehˍ le. Ha lehˬ tuˬ naˉ oˇ teˇ maˍ laˇ ve mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ hk'aw maˇ hpehꞈ taˍ le. Ha lehˬ tuˬ naˉ oˇ teˇ maˍ laˇ ve mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le, sa taˇ k'awꞈ tawˆ la awˬ lawn mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, maˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ caˉ daꞈ ve sa taˇ yoˬ le. Chi teˇ hkui maˇ mvuhˇmiˬ paˇ ve รัฐบาล k'oˆ ve ceˇ, yaˇ nehˬ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ maˇ g'a te caˇ e k'oˆ ve ceˇ, awˬ liˇ teˇ hpaˍ teh laˇ ve ceˇ mehˍ. Maˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ le, aˬ ma te le k'oˆ k'o, yaˇ nehˬ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ naˆ taˆ leh maꞈ bawˆ k'oˆ ve ceˇ. Po hto, shu mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ ca te caiˇ gaˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˉ hk'aˆ paˍ k'e haˍ tuˬ law mehˍ le. Maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi ve lehˬ le สำนักข่าวต่างประเทศ le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ ve sa taˇ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve, chi teˇ hkui le maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ ve รัฐบาล taˍ haˉ ceˇ, yaˇ nehˬ hawˉ hk'aˆ paˍ le maˇ mvuhˇmiˬ paˉ lo chehˇ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ maˇ te caiˇ tcuh ceˇ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui กระทรวงแรงงาน le maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ ve liꞈ maꞈ le yaˇ nehˬ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ shu mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ ca te caiˇ tuˬ ve liꞈ maꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ yuˬ jehˇ a ve ceˇ mehˍ le, yuˬ jehˇ a ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o le a lo maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ chi kaꞈ ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ shu mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ ca te caˇ chehˇ ve maˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ chehˇ maˇ le. Maˇ mvuhˇmiˬ chaw le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ chehˇ ve chehˇ maˇ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ lawn mehˍ le maˇ mvuhˇmiˬ chaw teˇ hpaˍ chehˇ a leh kanˉ te caˇ la maˇ jaˇ ve a laˬ hk'e nyiˇ laˬ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Chaw hawˉ hk'aˆ paˍ ceh tiˉ mehˍ le, hawˉ hk'aˆ paˍ ceh tiˉ shawˍ ve mehˍ. Hk'e k'o maˇ jaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi hk'e k'awꞈ tawˆ la ve ceˇ le a lo. Le k'awꞈ caˉ leh awˬ baˬ mvuhˇmiˬ ve kaꞈ ciˉ k'awꞈ na nyi shaˍ, sa taˇ k'awꞈ na nyi shaˍ le. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ ciˉ k'awꞈ na nyi shaˍ, maˇ mvuhˇmiˬ paˉ ve awˬ lawn na awˬ naˉ le. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ le maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ chi yawˇ hui kanˉ jehˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve ceˇ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ chi lehˬ le สำนักข่าวซินหัว le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ ve Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve sa taˇ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve sa taˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ le Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ jehˇ ve kanˉ ga caˇ ve awˬ nyi le วันแรงงาน awˬ hk'aw lo ngaˇ nyi jehˇ ve ceˇ mehˍ. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ lehˬ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ teˇ nyi teˇ jehˇ ve le kanˉ ga caˇ ve awˬ nyi ngaˇ nyi jehˇ ve law mehˍ le. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chi ha pa suhˉ teˇ nyi te leh ngaˇ nyi hk'a gaˬ jehˇ ve ceˇ le kanˉ ga caˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo naˉ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ lehˬ teˇ nyi jehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chi ngaˇ nyi jehˇ ve law k'oˆ ma, ngaˇ nyi jehˇ piˇ a ve htaꞈ pa taw le Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ aˬ miˍ lawˬ ไฟฟ้า tcuhˇ toˇ a laˇ ve ceˇ. A lo chaw maˇ jaˇ ceˇ mehˍ, aˬ miˍ lawˬ ไฟฟ้า tcuhˇ leh guiˇ toˇ ve naˉ le ngaˇ nyi jehˇ piˇ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ ve aˬ miˍ lawˬ ไฟฟ้า chi tcuhˇ gaˇ lawˬ lawˬ cawˬ ve mehˍ. Meuˇ kuiˬ kaꞈ daꞈ jaˇ, caꞈ poˍ hk'e le yoˬ. Geh kaꞈ geh jaˇ le, teˇ hkui teˇ kaꞈ gaˬ ve hk'aˬ maw kaꞈ maˇ g'a mui. Hk'e te leh le chi บริษัทการรถไฟแห่งประเทศจีน hpawˇ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve naˉ, 17 laˬ pawˆ ceˇ le, 17, a lo 17 laˬ pawˆ hk'e oˬ le, g'a g'uiˇ ve ceˇ. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ ve oˇ ve aˬ miˍ lawˬ ไฟฟ้า le, ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˉ le Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ jehˇ ve awˬ hk'aw lo a lo chaw te toˇ maˇ jaˇ ceˇ. Hk'e k'o mvuhˇmiˬ yaˇ aˬ miˍ lawˬ tcuhˇ toˇ leh guiˇ toˇ ve 144 laˬ ceˇ le, 144 laˬ g'aˇ hk'e cawˬ law ceˇ le. Ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kanˉ jehˇ ve awˬ hk'aw lo naˉ le Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw guiˇ toˇ a laˇ ve naˉ, hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ a lo chaw kaꞈ maˇ jaˇ law le, teˇ nyi ve aˬ 12,000 hk'a bon a hk'e k'e k'awꞈ k'e k'awꞈ g'uiˇ ve ceˇ le รถไฟฟ้า le. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ ve รถไฟฟ้า daꞈ jaˇ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ kaꞈ ca guiˇ aˉ oˬ leh le mui kaꞈ mui sha jaˇ, awˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ hk'aˆ jaˇ law le, maˇ hk'aˆ jaˇ law mehˍ le. Laˇ mvuhˇmiˬ te leh Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ สิบสองปันนา awˬ gaˬ e ve kaꞈ teˇ g'aˇ ve aˬ 500 kaꞈ maˇ gaˬ law le. Aˬ miˍ lawˬ ไฟฟ้า tcuhˇ ve 1 naˍ riˍ ceh teˇ g'aˇ tcuhˇ ve law mehˍ vaiˇ jaˇ le. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chi a lo k'oˆ a laˇ k'o, laiˉ ceuˬ ve awˬ yanˇ piˍ pa jaˇ awˬ lawn mehˍ le. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ daꞈ kaꞈ daꞈ kehˬ jaˇ le viˇ teˇ hpaˍ kaꞈ. Hk'e k'o aˬ miˍ lawˬ tcuhˇ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ kaꞈ daꞈ jaˇ le. Caꞈ poˍ yaꞈ kuiˬ hk'e le yoˬ daꞈ jaˇ awˬ lawn mehˍ le. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, hk'e k'o chi kaꞈ le peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kanˉ jehˇ ve awˬ nyi k'oˆ lo naˉ le, kanˉ jehˇ ve awˬ nyi ngaˇ nyi jehˇ piˇ ve law le. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chi neˇ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ law k'o teˇ nyi ceh tiˉ jehˇ ve le. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chi ngaˇ nyi jehˇ ve law mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Leh le sa taˇ kaꞈ poˬ lehˉ vaˬ yaꞈ puiˉ. Ngaˇ nyi gaˬ leh sa taˇ kaꞈ poˬ lehˉ vaˬ. Suhˉ peuˬ ngaˇ nyi gaˬ laˇ k'o, oˇ hk'e k'ai ve mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ sa taˇ kaꞈ poˬ vaiˇ ve le. Ngaˇ nyi gaˬ laˇ k'o suhˉ awˬ k'o hkawꞈ nyi gaˬ-oˬ. Suhˉ awˬ maˇ ca te tuˬ le. Taˇ luˇ piˇ mehˍ ceˇ mehˍ awˬ hk'aw chehˇ a ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ 10 hk'awꞈ hawˇ ve mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ 10 naˍ riˍ oˇ paˆ awˬ lawn k'o yehˬ baˬ hpawˇ taˇ tawˆ e mehˍ le. Awˬ pa awˬ e geh maˇ paˇ k'o maˇ hpehꞈ ceˇ le. Maˇ paˇ k'o maˇ hpehꞈ ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o yaˇ nehˬ awˬ moˍ teˇ hpaˍ aˉ htaw g'aꞈ taˆ toˇ a leh awˬ moˍ shawˍ leh g'aꞈ dawˆ daꞈ ve law ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le yuˬ veu laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Oˬ, chi hk'awꞈ paˆ awˬ meh ทุเรียน kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ehˉ dawˇ leh hk'e taw taw toˉ k'o maˇ hk'aˆ jaˇ law. Chi teˇ hkui shawˍ nyi k'o le, 1 kiˇ lo ve 140, 160, 180 te a mawˬ le ทุเรียน le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ Vietnam mvuhˇmiˬ ceˇ k'oˆ ma ทุเรียน teˇ hpaˍ awˬ suhˍ teˇ hpaˍ le k'awꞈ shuˍ tawˆ e g'a maˇ jaˇ ve jaˇ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ shuˍ keu chehˇ ve ceˇ Vietnam mvuhˇmiˬ ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ, ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ g'uˇ suhˍ kaꞈ k'awꞈ k'ai law ceˇ mehˍ le Vietnam mvuhˇmiˬ oˬ le. Vaiˇ jaˇ mehˍ le Vietnam mvuhˇmiˬ chi kaꞈ. Ok, teˇ pawˆ lehˬ sa taˇ peuˬ law mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le. Teˇ hkui naˉ uˉ k'awꞈ te daꞈ a nyi shaˍ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ le. YouTube hpawˇ 618 g'aˇ chehˇ a law le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. 618 g'aˇ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ 1600 g'aˇ, TikTok hpawˇ 113 g'aˇ chehˇ a law le. Chi teˇ hkui awˬ bon uiˍ jaˇ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chi teˇ hkui awˬ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve g'aw hk'awꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ yoˬ. Suhˉ awˬ lawn k'o, ngaˬ biˇ ve yoˬ ceˇ. พรุ่งนี้วันเสาร์ตกปลาครับ ceˇ. Oˇ hoˬ, g'aˇ jehˇ ve awˬ nyi leh le, sehˆ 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 ceˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve laˇ hk'aˬ hpawˇ le, mvuhˇ yeˬ laˬ ve. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Laꞈ naw peuˬ ehˉ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. G'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ. Choˬ paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le, choˬ paˇ g'a shaˍ le Dory caꞈ htaw aˉ koꞈ le, gui law hui maˇ de ceˇ. Meh sehˉ awˬ ve Laˇ huˍ ma yoˬ ceˇ. Gui law hui maˇ de. A yehˬ nyi oˬ, ภูมิศรี aˉ koꞈ aˉ hpehꞈ star star ceˇ. และจากก่อน สวัสดีค่ะ สละมาบ้านโป่ง กลางน้ำสามแยก ฟังอยู่นะคะ ขอบคุณค่ะ ceˇ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจนะคะ Caˇ yawˬ aˉ koꞈ ประวันวิทย์ Laˇ huˍ caˍ bon paw sha paˍ ehˉ ceˇ. Paw sha k'oˆ ve law paˍ sawˉ k'oˆ ve law mehˍ, paˍ sawˉ paˍ ehˉ. Paw sha k'oˆ ve mehˆ law le paˍ sawˉ paˍ ehˉ ceˇ. Heˍ le, caˬ haˉ dawˇ dawˇ kaꞈ le ธิตา aˉ yinˍ kaꞈ, Laˇ nuˇ kaꞈ le ประพันธ์ kaꞈ le dawˇ hk'am kaꞈ, naˍ viˉ ma na tehˉ Laˇ huˍ มนนัชชา sai tai tai le caˬ heh haˉ ra มินิวัน le awˬ viˉ paˍ caˬ mvuh htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ hpawˇ le le naˉ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Chaw pawˆ pawˆ ve hpehˇ yawˇ bawˆ sehˉ tuˬ hawˉ tuˬ le teˇ chuˆ ve nyiˇ kaw shaˍ law k'o ngaˬ oˇ laˇ k'o ส่งฟรี te laˇ ve yaꞈ hk'aˇ เก็บเงินปลายทาง k'o maˇ hpehꞈ law mehˍ. Le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ meh maˇ luˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ puiˉ kaꞈ k'awꞈ loꞈ e law mehˍ le. Hk'e k'o ปลายทาง te k'o 50 baꞈ g'awˆ ve le yaꞈ hk'aˇ nyiˇ kaw le oˇ laˇ k'o ส่งฟรี te laˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui naˍ maˇ hpfuhˇ hk'aˆ ve htaꞈ pa taw mawˇ shuˍ hpfuhˇ kaꞈ hk'aˆ jaˇ k'oˆ ma, 33 baꞈ ve aꞈ taˍ ve le awˬ kaˍ awˬ nyi maˇ pawˆ heꞈ กล่อง teˇ g'uiˬ hpehꞈ hpfuhˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ maˇ pawˆ heꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o พื้นที่ห่างไกล k'awꞈ te laˇ k'o 50 baꞈ k'awꞈ pawˆ laˇ 35 baꞈ le 50 baꞈ pawˆ laˇ k'o le mawˇ shuˍ hpfuhˇ teˇ kaꞈ awˬ ha k'ai-oˬ ve le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ เก็บเงินปลายทาง te k'o le 50 baꞈ g'awˆ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ laˇ tuˉ k'o ส่งฟรี te laˇ ve awˬ lawn k'o เก็บเงินปลายทาง chi hpu g'awˆ hpfuhˇ kaꞈ teˇ kaꞈ k'awꞈ g'awˆ ve k'oˆ ma mawˇ shuˍ paˍ naˉ le yawˇ เก็บเงินปลายทาง te k'o hk'aˇ เก็บเงินปลายทาง cawˬ ve neˇ hui เปอร์เซ็นต์ k'awꞈ nuˬ aˉ ve mehˍ yawˇ le. Hk'e k'o maˇ jaˇ ve naˉ ปลายทาง te laˇ k'o le. Hk'e k'o chi le oˉ k'oˍ meuˍ oˉ k'oˍ naˍ le cawꞈ naˍ awˬ caˆ naˍ kaꞈ yehˇ hpehꞈ-aw le ยาดมสมุนไพร le saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hkui mawˇ cawˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ saˍ laˇ k'o suhˉ awˬ suhˍ laˇ ve naˉ le yaꞈ nyi kaꞈ suhˍ k'ai-oˬ le suhˍ k'ai awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ law haꞈ yuˬ-aꞈ le. Chi k'o น้ำมันสมุนไพร ไก่กระดูกดำ le cawꞈ naˍ awˬ caˆ awˬ maˇ naˍ k'o yehˇ hpehꞈ ve yoˬ le awˬ bon jaˇ mehˍ. G'a ga vuiˬ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ Awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaˇ nyi leh daꞈ ve yoˬ law k'o, awˬ chawˇ paˆ kaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo lehˬ, chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha leh dawˇ sha piˇ.